Baik, kita mulakan surah Az-Zumar mulai ayat 44. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul, katakanlah oleh engkau, lillah, kepunyaan Allah, syafa'atu, syafaat, jami'ah, semuanya, lahu, kepunyaannya, mulku, kerajaan, as-samawati, langit-langit, wal ardi, dan bumi. Summa, kemudian, ilaihi, kepadanya, turja'un, kamu dikembalikan. Semak semula surah Az-Zumar ayat 44. Qul, katakanlah oleh engkau, lillahi syafa'atu jami'ah, kepunyaan Allah syafaat semuanya. Jadi terang bahawa tak ada siapa yang dapat memberi syafaat, sebab syafaat itu kepunyaan Allah, ya, semuanya. Jadi ya, jangan kita terpesona dengan setengah-setengah ajaran yang mendewakan guru-guru mereka, kadang melampaui, melebihi daripada Rasul pula cara mereka mendewakan guru-guru mereka. Kononnya bahawa guru mereka nanti akan dapat memberi syafaat kepada semua pengikutnya. Jadi kita sudah terkeliru. Sebab itulah kadang sanggup bermati-matian menjadi hamba kepada guru-guru, sehingga menjadikan guru itu seolah-olah sebagai nabi dan rasul, atau kadang melampaui menganggap seolah-olah Tuhan. Hal ini adalah suatu perkara yang merosakkan dan menyesatkan. Maka ketahuilah ayat ini, lillahi syafa'atu jami'ah, kepunyaan Allah syafaat semuanya. Tak ada siapa yang boleh memiliki, sebab syafaat di hari kiamat besok adalah kepunyaan Allah. Teringat dulu-dulu kalau tolong bawakan beg guru pun dah cukup dah, besok akan dapat syafaat. Bawa lah beg guru tu, tolong bawakan beg guru, besok dapat syafaat kat sana, syafaat guru. Jadi sebenarnya dalam hal ini kita perlu ketahui, syafaat dimiliki oleh Allah Ta'ala. Tidak ada seorang pun dapat memberi syafaat melainkan dengan izinnya. Sehingga umat ini bertemulah dengan nabi itu, nabi ini, dan lain-lain. Masing-masing nabi pun tidak dapat nak memberi syafaat. Lalu mereka berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW, itu pun biiznihi, dengan izin Allah Ta'ala. Jadi Nabi Muhammad juga tidak dapat memberi syafaat melainkan dengan izin Allah Ta'ala. Dan orang yang diizinkan oleh yang mendapat syafaat itu juga adalah orang yang diizinkan oleh Allah. Siapa mereka yang akan dapat syafaat? Mereka yang tidak mempersekutukan Allah. Maka mereka akan dapat mendapat syafaat Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang dikatakan orang yang mendapat syafaat juga adalah orang yang diizinkan oleh Allah Ta'ala. Bukan senang. Sebab itu kalau umat Nabi sahaja, semua umat Nabi, tak semua boleh dapat syafaat Nabi. Melainkan
umat Nabi yang tidak mempersekutukan Allah di dunia. Mereka akan dapat syafaat Nabi. Syafaat ini syafaat untuk masuk surga ke? Tak ada. Syafaat ini berlaku di mahsyar, yang mana orang yang mendapat syafaat Nabi ini akan dipercepatkan hitungannya. Sebabnya, ya, kita menunggu perhitungan ini tak tahu bila masa giliran kita. Tapi dengan syafaat Nabi tadi, maka kita didahulukan daripada yang lain. Itulah kelebihan syafaat Nabi di mahsyar nanti. Ya. Jangan kita terpesona dengan mereka yang menawarkan dapat memberi syafaat. Ya, jangan tertipu. Ya. Syafaat ini apa maknanya? Syafaat ini ialah satu pertolongan ataupun recommend. Ya, recommend ataupun pertolongan. Ya. Jadi dapat recommend Nabi. Cepat sikit. Duduk depan sana. Macam itulah bahasa dia. Ya. Macam teringat kalau pergi pergi ke Mekah. Ya, pergi ke Mekah, kita melalui immigration di Mekah sana, di Jeddah sana. Melalui immigration tu, ya, kita duduk, ya, di satu dewan tu, nak cop pasport ni, kita duduk. Duduk ni, tak tahu bila yang kita nak dipanggil. Duduk dalam belakang, ya, orang punyalah ramai. Yang immigration tu borak-borak macam nak tak nak kerja. Ya. Berborak-borak, ya. Dalam hati kita ni bilalah nak sampai kat kita ni. Satu-satu orang pun punyalah lambat dibuatnya. Ya. Sambil lewat, sambil berborak. Aduh. Ya. Bayangkanlah. Ya. Kalau ada orang yang boleh bagi syafaat masa tu, bagi rekomen, cepat kita. Walau potong queue lah japnya. Ya. Ya. Siapa pergi, tak tahulah sekarang yang baru-baru ni tak tahu, tapi dulu-dulu macam itulah keadaannya immigration sana. Kalau tempat kita ni cap kejap dah rasanya. Tapi kat sana, ya. Negara-negara lain tak ada macam tu sangat pun. Tapi di Arab Saudi saja berbeza. Ya, dia punya immigration dia sambil berborak-borak lewa-lewa, ya. Ambil tak peduli macam tu, ya. Jadi yang menunggu ni punyalah ramai dah, ya. Di situ pun dah buang masa. Tapi tak tahulah yang baru-baru sekarang ni sebab kita tak tempuk lagi, ya. Yang dulu-dulu ni cerita dia, ya. Dan diterangkan lagi dalam ayat ini, lahu mulkus samawati wal ardh, kepunyaannya lah kerajaan langit-langit dan bumi. Allah yang memiliki langit dan bumi. Pemerintahan pada Allah Ta'ala. Summa ilaihi turja'un, kemudian kepadanya Allah kamu dikembalikan. Mana balik juga akhirnya kepada yang Maha Pencipta, iaitu Allah. Bagi kita sambung, ya, wa iza, dan apabila. Zukira, telah disebut ia. Allahu, akan Allah. Wahdah, sendirinya. Ishma'azzat, telah jijik ia. Telah jijik. Telah jijik ia. Qulubu, oleh hati-hati. Allazina, orang-orang yang la yu'minun, tidak mereka beriman, bil akhirah, dengan akhirat.
Wa iza dan apabila zukira telah disebut ia. Allazina segala yang min daripada dunihi selainnya. Izahum tiba-tiba mereka yastabshirun mereka bergembira. Baik, sama semula. Wa iza zukirallahu wahdah dan apabila telah disebut ia akan Allah sendirinya. Maknanya bila Nabi SAW menyebutkan Allahu Ahad, Allah itu Esa, Allah itu satu, ya? Bila Nabi menyebutkan yang Allah itu Esa sendiri, isma azzat qulubul lazina la yu'minuna bil akhir, telah jijik ia oleh hati-hati orang-orang yang tidak mereka beriman dengan akhirat. Bila dengar sahaja Nabi katakan Allah itu Esa, ya, hati mereka sungguh tidak senang. Itu makna jijik itu. Meluat dengar. Bahasa kita sekarang meluat. Meluat dengar. Ya. Artinya hati-hati orang yang tidak beriman bila mendengar Nabi kata Allah itu sendiri, Allah itu Esa, meluat didengar. Ya. Ataupun mengerut hatinya. Tetapi wa iza zukiral ladzina min dunihi, dan apabila telah disebut ia segala yang daripada selainnya. Maknanya kalau Nabi ia bercerita dengan cerita yang lain, izahum yastabsirun, tiba-tiba mereka bergembira. Mereka bergembira. Jadi kalau seandainya disebutkan bukan hanya Nabi, tapi kalau disebutkan sahaja tentang selain Allah berhala-berhala, ya, maknanya mereka suka. Tapi kalau dia menyebut Allah tu Esa, ya, memang dia tak percaya, tak senang, meluat dengar. Macam itulah penerimaan, ya, kaum Quraisy, ya, terhadap Nabi, kaum Quraisy yang kufur ni. Bersama lagi 46, ayat 46. Kul, katakanlah oleh engkau, Allahumma, wahai Allah, Fatira, yang menciptakan, as-samawati, langit-langit, langit-langit, wal ardi, dan bumi, alimal ghaibi, yang mengetahui yang gaib, wasyahada, dan terang. Anta, engkau, tahkumu, engkau hukum, baina, di antara, ibadaka, hamba-hamba engkau, fima, pada apa yang, kanu, adalah mereka, fihi, padanya, yahtalifun, mereka perselisihkan.
Baik, saya masuk mula. Qulillahumma, katakanlah oleh engkau. Allahumma, wahai Allah, fatiras samawati wal ardh, yang menciptakan langit-langit dan bumi. Alimal ghaibi wasyahadah, yang mengetahui yang gaib dan yang terang. Anta tahkumu, engkau hukum. Baina ibadak, di antara hamba-hamba engkau. Fima kanu fiyah talifun, pada apa yang adalah mereka perselisihkan. Jadi Nabi SAW, Nabi SAW berdoa, berdoa. Dengan ucapan apa? Allahumma fatiras samawati wal ardh. Dimulakan dengan Allah yang menciptakan langit-langit dan bumi. Alimal ghaibi wasyahadah, yang mengetahui yang gaib dan terang. Engkau hukum di antara hamba-hamba engkau pada apa yang adalah padanya mereka perselisihkan. Mereka perselisihkan dalam bidang apa? Iaitu mereka perselisihkan dalam bidang yang dimaksudkan di sini ialah amruddin, iaitu urusan agama. Itu yang mereka perselisihkan. Jadi kebenaran yang ada tidak dipedulikan. Tidak dipedulikan. Itu yang berlaku. Jadi sampai Nabi berdoa kepada Allah demikian. Minta supaya Allah hukum pada apa yang mereka perselisihkan tentang agama ini. Terutama dalam zaman Nabi mereka ialah Yahudi dan Nasara. Kalau orang musyrikin dah teranglah, memang dia mempersekutukan Allah. Tapi ahli kitab pada masa itu yang punya kitab pun mereka perselisihkan hal berkaitan dengan agama. Kedatangan Rasulullah SAW sepatutnya mereka terima, sebab dalam dalam dia punya kitab menerangkan kedatangan Nabi yang akhir. Patutnya mereka ikut, tetapi setelah datangnya Nabi akhir yang dikatakan ditunggu-tunggu tadi, mereka telah perselisihi dan mereka nafikan kedatangan Rasul yang akhir itu. Dan di antara ahli kitab seperti Yahudi, mereka menganggap Rasul itu bukan daripada kalangan Quraisy. Rasul itu kononnya datang daripada kalangan orang Yahudi. Tapi ternyata datangnya Nabi Isa adalah orang Yahudi. Tapi kenapa tidak diterima kedatangan Nabi Isa sebagai Rasul yang dah tentu benar kitab yang dibawa Injilnya menyerupai kitab Taurat dan membenarkan lagi kitab Taurat. Tapi mereka pun tidak mau menerima kerasulan Nabi Isa alaihissalam. Jadi apa lagi dengan kedatangan Nabi Muhammad, mereka lagi perselisihkan. Jadi hal ini juga kena diingatlah, bukan maknanya kepada Yahudi dan Nasara, tapi kepada umat Islam yang mereka memperselisihkan tentang agama Allah ini. Mereka juga perlu ingat bahawa
mereka juga akan dipertanggungjawabkan di depan Allah Ta'ala kerana mereka telah memecah belahkan agama Allah ini dengan beberapa pecahan. Sebab Nabi juga gambarkan bahawa umatku akan berpecah kepada 73, kata Nabi. Jadi adakah benar-benar berlaku? Dah memang benar berlaku. Mungkin bukan 73, tetapi lebih daripada itu. Lebih daripada itu. Baik, buktinya lebih daripada itu. Aliran tarekat, aliran tarekat yang tercatat di Indonesia ada 300 tarekat. Itu yang berlaku di Indonesia. Cuba bayangkan. Artinya, mana yang mengalir tarekat yang ada di Malaysia ini, kebanyakan adalah datang daripada sana. Kena ingat tu. Jadi itu tarekat saja. Tiap-tiap satu golongan tarekat itu mendakwa mereka tu betul. Jadi sebenarnya mana yang betul? Nanti yang susah ni, mana yang betul? Masing-masing mendakwa semua betul. Mereka bertuhankan Allah, bernabikan Muhammad. Tapi dalam segi aliran faham ibadatnya sungguh jauh daripada apa yang diamalkan oleh Rasulnya. Jadi macam inilah kita pegang pegangan kita selagi orang selagi masih golongan itu berpegang kepada Al-Quran dan sunnah Rasul dan tidak menafikan imam-imam mazhab yang 4, artinya golongan ini kita ikut, boleh kita ikut. Tapi kalau dia meninggalkan Al-Quran atau mengetepikan Al-Quran, mengetepikan hadis-hadis Rasul, apalagi mereka tidak menerima kitab-kitab fiqh daripada imam-imam mazhab yang 4 ini, sudah tentulah kita sendiri kena jauhkan daripada golongan itu. Apalagi golongan yang memang taksub kepada guru-guru mereka. Guru mereka kata A lah, kata B lah. Walaupun bertentangan dengan Al-Quran. Ingat, golongan-golongan yang menyeleweng atau menyesat ini termasuk dalam apa yang didoakan oleh Nabi. Nanti Allah akan hukum apa yang mereka perselisihkan itu. Baik, kita sambung ayat yang selanjutnya. Kejap Okey, kita sambung. Walau dan jikalau anna bahawasanya lillazina bagi orang-orang yang zalamu telah zalim mereka apa yang fil ardi di bumi jami'an semuanya wa mislahu dan seumpamanya ma'ahu bersamanya laf tadau
nescaya telah menebus mereka. Nescaya telah menebus mereka. Bihi dengannya. Min daripada su'il azab, seburuk-buruk azab. Yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Wabada, dan telah nyata ia. Lahum, bagi mereka, minallahi, daripada Allah, malam, apa yang tidak, yakunu, adalah mereka, tasibun, mereka sangka. Baik, saya masuk mula. Walau anna lillazina zalamu, dan jikalau bahawasanya bagi orang-orang yang telah zalim mereka. Yang zalim ni mananya? Mereka yang kafir, yang mempersekutukan Allah, ya. Ini dimaksudkan yang telah zalim mereka. Mereka telah menzalimi diri mereka kerana mereka sekutukan Allah, mereka menolak ajaran Rasul, ya. Allah katakan besok di akhirat, ma fil ardi jami'ah, kalaulah apa yang di bumi ini jami'an, semuanya milik dia, milik orang yang yang mempersekutukan Allah, orang yang zalim tadilah, ya. Kalaulah bumi ini milik dia, kata Allah, wa mislahu, dan seumpamanya, ma'ahu, bersamanya. Kita senang maksudkan, sekiranya bumi dan isinya ini kepunyaan dia, si zalim ni, laftadau bihi, nescaya telah menebus mereka dengannya, min su'il azab, daripada seburuk-buruk azab, yaumal qiyamah, pada hari kiamat, ya. Ia kena fahami sekali lagi, kalau sekiranya bumi dan isinya kepunyaan si zalim ini, nescaya dia akan bawakan kepada Tuhan, ya Allah, engkau ambillah bumi ini untuk menebus diriku daripada azabmu itu. Macam itulah maksudnya, ya. Kalau seandainya bumi dan isinya ni milik dia, nescaya dibawa ke depan Tuhan, ya, dan dipersembahkan kepada Allah sebagai tebusan untuk menebus dosanya daripada azab Allah itu pada hari kiamat, ya. Ini perumpamaan, ya. Perumpamaan hakikatnya, ya, tidak akan berlaku, ya. Ini hanya perumpamaan betapa dahsyatnya, ya, orang-orang yang mempersekutukan dan kafir terhadap Allah dan Rasulnya ini, ya. Sampai macam itulah, kalau ada bumi milik dia pun dia akan menebus kesalahannya di hari kiamat, ya. Wa badalahum, dan telah nyata ia bagi mereka, minallah, daripada Allah, malam yakunu yahtasibun, apa yang tidak adalah mereka sangka, ya. Mana jelaslah bagi mereka azab daripada Allah yang belum pernah mereka sangkakan, ya. Dulu mereka, ya, mana tak disangka, mana azab yang, ya, dihadapi itu tidak disangka. Macam itulah, mereka tak sangka berhadapan dengan azab Allah yang begitu sangat, tak sangka buat mereka, ya. Tapi hakikatnya ada ke mati bawa bumi?
Ya, adakah mati bawa emas, perak dan sebagainya, ya, untuk menebus, ya, daripada, ya, dosa-dosa, ya. Adakah tebusan itu kalau misal kata ada bawa emas sekalipun, adakah diterima oleh Allah Taala? Ya. Ya Allah, ambillah emas ini ya Allah sebagai tebusan dosaku. Adakah diterima? Ya, hakikatnya memang tidak diterima pun. Ya. Allah tidak akan terima macam mana yang termaktub dalam surah, ya, Baqarah, ya. Mereka nak bawa syafaat, nak bawa itu ini, tidak diterima oleh Allah Ta'ala. Itu misalan, ya, yang disebutkan ini adalah perumpamaan ataupun misalan, ya. Kalau boleh nak ditebus, dia nak tebuslah, macam itulah. Tapi sebenarnya tak boleh nak ditebus pun, ya. Kita mati ni kita bawa diri, ya, bawa badan, ya. Kalau ada amal, amal itulah, ya, ada pada kita. Tapi kalau tak ada, memanglah badan kosong kita bawa pada Allah Ta'ala. Tak ada apa yang nak dipersembahkan, tak ada apa dihadapkan. Orang-orang kafir hanya terfikir, ya, apa, ya, macam mana nak lari daripada azab Allah. Tapi tidak akan terbuat. Baik, kita sama lagi ayat seterusnya, ayat 48. Wabada, sama dengan tadi juga. Dan telah nyata ia. Lahum, bagi mereka, sayiat, kejahatan-kejahatan. Apa yang kasabu telah mengusahakan mereka. Wahaka, dan telah meliputi ia, bihim, dengan mereka. Makanu, apa yang adalah mereka, bihi, dengannya, yastahzi'un, mereka berolok-olokkan. Biasa mas mula. Wa badalahum sayiatu ma kasabu, dan telah nyata ia bagi mereka kejahatan-kejahatan apa yang telah mengusahakan mereka, ya, pada hari itu. Maka jelaslah kejahatan yang dilakukan di dunia. Wa haqa bihim, dan telah meliputi ia dengan mereka, maka nubi yastahzi'un, akan apa yang adalah mereka dengannya mereka berolok-olokkan, ya. Jadi ia meliputilah pembalasan yang mereka selalu ataupun dulunya mereka perolok-olokkan di dunia. Maka di akhirat dah nyata, nampak di hadapan mereka, ya. Dulu kat dunia mereka persenda-sendakan, mereka perolok-olokkan, ya. Kononnya mati, habis, tak ada cerita apa-apa lagi, ya. Nak buat jahat pun kat dunia, dah mati tak ada apa-apa, ya. Macam itulah pegangan mereka. Jadi di akhirat pula besok mereka nampak, ya, dinampakkan, ya, azab itu. Jadi nak lari ke mana? Dulu mereka perolok-olokkan, sekarang telah meliputi azab itu buat mereka. Baik, kita sama lagi ayat yang selanjutnya, ayat 49. Faiza, maka apabila, masa telah mengenai ia,
telah mengenai ia durun oleh bahaya. Al-insan akan manusia durun oleh bahaya. Da'ana telah menyeru ia kepada kami. Summa apabila, iza apabila, hawalna telah kami kurniakan, hawalnahu ada u, telah kami kurniakan akannya. Telah kami kurniakan akannya nikmata akan nikmat. Minna daripada kami. Qala telah berkata ia. Innama sesungguhnya tidak lain. Utituhu telah diberikan aku akannya. Telah diberikan aku akannya ala ilmin atas ilmu. Bal bahkan ia fitnatun cubaan. Walakinna dan akan tetapi aksarohum kebanyakan mereka la ya'lamun tidak mereka mengetahui. Baca semula. Faiza masal insanu durrun da'ana. Dan apabila telah mengenai ia akan manusia oleh bahaya, telah menyeru ia kepada kami. Maksudnya, manusia ni bila dikenai atau ditimpa sesuatu yang bahaya, yang memudaratkannya, pada masa itu dia seru Allah. Kami itu mana Allah, telah menyeru ia kepada kami. Mana dia seru Allah. Ini termasuk yang bukan Islam pun. Bila dia ditimpa oleh suatu musibah dirinya, pada masa itu dia lupa kepada berhala-berhala mereka. Dia hanya ingat kepada Tuhan, kepada Allah. Dia seru Allah, minta tolong selamatkan dia, minta tolong sembuhkan dia. Macam itulah permintaannya. Summa iza hawalnahu nikmatan. Kemudian apabila telah kami kurniakan akannya akan nikmat, minna daripada kami. Kalau seandainya dulu dia fakir, susah, dia menyeru Allah Ta'ala, minta tolong dia, berikan kemewahan. Setelah Allah berikan nikmat, kurniakan nikmat dengan kemewahan, qala telah berkata ia, innama utituhu ala ilmin. Sesungguhnya tidak lain telah diberikan aku akannya atas ilmu. Faham tak atas ilmu? Maksudnya, bila dah senang, dah kaya, dia lupa daratan. Lupa daratan.
Dia lupa kepada Allah yang telah memberikan kurnia kepadanya. Dia kata apa? Ya, ini semua, ya sesungguhnya aku diberi nikmat ni hanya kerana kepintaranku. Ya, sebab aku ni ya rajin belajar. Ya, sebab itu aku dapat kesenangan, dapat kekayaan. Ya, ini semua adalah daripada ya kepandaianku. Nah, itu maknanya utitu ala ilmin. Ini semua aku dapat ni kerana kepintaranku, kepandaianku. Ya. Kalau aku tak belajar sungguh-sungguh, aku tak dapat ni semua. Tak boleh dapat kesenangan macam ni. Macam itulah dia punya sombongnya. Dia lupa kesemua itu adalah kurnia daripada Allah Ta'ala. Ya, dahulunya dia mengharapkan kurnia daripada Allah. Dia mintakan Allah. Waktu dia dalam keadaan fakir, dia minta kekayaan daripada Allah. Tapi bila dia dapat kesenangan, dia lupa. Dia katakan, semua itu kerana usahaku, kepintaranku, kepandaianku. Ini cakap macam ni, ia adalah cakap sombong. Ya? Samalah dengan Korun punya cakap. Ya? Jadi, kesombongannya. Dia cakap ini semua atas kepintaranku, kepandaianku. Kita tengok ya, contoh-contoh yang boleh dijadikan tauladan bila Allah berikan kurnia. Contoh kepada Nabi Sulaiman alaihissalam. Ya, Allah berikan kurnia yang tidak terhingga kepada Nabi Sulaiman. Rasanya ya, tidak ada sehebat kat dunia ini. Memang tak ada pun. Sebab Nabi Sulaiman kan minta, ya Allah berikan aku satu kerajaan yang tidak ada lagi di alam ini. Jadi memang tidak ada bandingannya. Kerajaan Nabi Sulaiman kerajaan yang paling hebat. Ya. Jadi, apa yang dia kata? Bila dia dapat ya, kekurnia yang begitu mewah daripada Allah, dia katakan, haza min fadli Rabbi. Ini kurnia daripada Tuhanku. Ya, dia tak kata kepintaranku, kepandaianku. Ya, tapi dia kata apa? Ini semua kurnia daripada Tuhanku. Haza min fadli Rabbi. Ini kurnia daripada Tuhanku. Ya. Pernah ya, Nabi Zakaria melihat kenapa banyak makanan ya dekat dekat tempat tempat imam tu, mimbar mimbar tu, dekat mimbar tu ya. Kenapa banyak makanan ya? Jadi dia tanyalah dengan Maryam. Hai Maryam. Maryam masa tu jadi siap masjid tu. Jadi Nabi Zakaria tanyalah, hai Maryam, mana engkau dapat ya makanan banyak-banyak macam ni? Ya. Allah kata Nabi Maryam menjawab katanya, ya, ini semua rezeki ya daripada Allah. Dia kata rezeki daripada Allah. Ya. Jadi itulah bahasa-bahasa yang boleh dijadikan sebagai tauladan. Ya. Ini semua rezeki daripada Allah. Ya. Walaupun Maryam dia tahu, ya ada petani-petani singgah ke masjid, bawa hasil pertaniannya, ya diletakkanlah kat masjid tu. Ya. Ada beberapa orang ya yang membawa ya hasil pertanian itu diletakkan di situ. Jadi dia tahu di masjid tu ada siap, ada penjaga. Jadi ya, mereka kirakan bersedekah. Diletaklah makanan yang berbuah-buahan di situ. Ya. Itu yang ya, bila Zakaria tak tahu siapa mengantar. Jadi heran dia, kenapa banyak makanan. Itu dia tanya, ya siap ni. Ya siapnya ialah Maryam. Itu Maryam menjawab, ya, haza min rizqillah.
Ini semua adalah rezeki daripada Allah. Dia kata macam tu, ya. Sebab itu kita pun kadang jangan celupah. Jangan celupah sangat bahasa kita, bahasa sombong, ya. Bila orang bertanyakan tentang kekayaan kita, ya, wah kita mau berlagak, ya. Engkau tahulah aku siapa. Macam itulah, berlagak. Engkau tak tahu ke saya siapa ni, ya. Jadi berlagak, ya. Macam sombong cakap macam ni. Jadi kita kena berlapis. Bercakap tu kena berlapis, ya. Korun cakap macam tu lah, ya, dia dibenamkan ke bumi, ya. Allah katakan bal hiya fitnatun, bahkan ia adalah cobaan. Ya, sebenarnya kekayaan itu adalah cobaan Allah Ta'ala buat kita. Sama ada kita menjadi orang yang, ya, pemurah, ya, ataupun kita jadi orang yang paling bakhil lagi, ya. Itu sebenarnya adalah fitnah, cobaan, ya. Walakinna aksaruhum la ya'lamun, dan akan tetapi kebanyakan mereka tidak mereka mengetahui, ya. Jadi dia tak tahu bahawa, ya, kekayaan yang diberikan kepada kita adalah cobaan buat kita. Adakah kita, ya, makin menghampirkan diri kepada Allah atau kita tambah jauh kepada Allah? Itu semua cobaan, ya. Ketika kita susah, banyak kita ingat Allah, ya. Bila kita senang, ya, banyak kita lupa Allah Ta'ala. Ini semua adalah fitnatun, cobaan, ya. Kalau nak kata, ya, orang yang paling, ya, sibuk, paling kaya, ya, saya kata tadi ialah Nabi Sulaiman. Tapi Nabi Sulaiman, adakah dia termasuk golongan yang lupa kepada Allah? Tak ada. Ya, dia tambah banyak bersyukur kepada Allah. Ya. Lagi, ya, kita sambung ayat yang ke-50. Satu lagi, qala, qad, sesungguhnya. Qalaha, telah berkata ia akannya. Allazina, oleh orang-orang yang min qablihim, daripada sebelum mereka. Fama agna, maka tiada berguna. Fama, maka tiada agna berguna. Anhum, dari mereka. Makanu, apa yang adalah mereka. Yaksibun, mereka usahakan. Baik, sama semula. Qad qalaha alladzina min qablihim, sesungguhnya telah berkata ia akannya oleh orang-orang yang daripada sebelum mereka. Maknanya cakap, ya, yang dikatakan ini semua kekayaan yang aku dapat ni semua daripada kepintaranku, kepandaianku, ya, ataupun, ya, kecekapanku. Ya, itu semua adalah kata-kata yang pernah diucapkan oleh orang-orang daripada sebelum mereka. Siapa? Yang terkenal ialah Korun, ya. Dia cakap macam itulah Korun. Kalau nak tahu, Allah bagi dia kesenangan, kekayaan, ya, dia sombong. Dia kata ini semua punca daripada kepintaranku, kepandaianku. Fama agna anhu, maka tiada telah berguna ia dari mereka makanu yaksibun, ya, apa yang adalah mereka usahakan. Maknanya Allah, ya, benamkan, ya, hartanya ke bumi bersama Korun tu sekali.
ya, tidak berguna lagi apa yang mereka usahakan selama ini. Sebab itu jangan kita sombong, ya. Bila Allah berikan kita, ya, kurnia, ya, maka ingatlah, ya, kurnia itu daripadanya. Ini semua kurnia daripada Allah. Jangan kita sombong, ya. Macam mana Qarun sombong, akhirnya Allah benamkan ke bumi. Tidak berguna langsung apa yang dia usahakan, ya. Baik, ya, sekadar itu dulu untuk malam ni. Ya, InsyaAllah kita akan sama semula akan datang. Ya, mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada pelajaran tadi.